Cuy. Bongi ka den. Indak eh. Apo lai ka den bongi? Iyo, gara-gara den bacokak lo ko jo laki kau. Rancak lah kau agiah tahu ka den nye. Keceknyo pai karojo. Kiro pai ka mano ko? Lai dak bongi ka den deh. Apo lai ka den bongian ka kau? Mano laki kau? Tah lolo leh. Mano lah? Ka dapua, nak pai ka dapua? Iyo eh. Samo lah, wak. Aduh, siap nyosa tu ah. Copek lah ambiak saruang leh. Deh. Copek deh. Beko tinggi lo ari leh, baliak lo urang ka dapua leh. Kata siapa? Mande, mande, suruh mande. Apalah kau ni? Ayo, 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 ayo. Nyo, nyo, anak bacokak di lapangan tanah. Antan di ateh tanah. Ah, capek antan, Dan, capek. Eh, Tek, Tek, apo anak Etek? Inyo bacokak. Yo, yo, yo. Bonek dia manggodang, bacokak, bacokak lah kau. Kak Ina. Cek. Cek. Maafan masalah yang dulu, Cek. Sabana Uda ndak nio, Cek. Alah tu dah. Cek. Kini ko awak lah punyo rumah tangga masing-masing. Itu a guno Uda bahas lai. Cek. Cek.